Muy buenas, chavales, pues aquí estoy en la bocana de la Ría de Avilés y os voy a enseñar un par de monumentos naturales hoy en una ruta cortita por aquí, por el concejo de Castrillón, donde vivo. Y voy a enseñaros el primer monumento, que va a ser la playa del Espartal, que la tengo aquí a mis espaldas. Es un sistema dunar, parte de aquí de la zona más oriental del concejo de Castrillón, limitando con la ría, digamos, de Avilés y el concejo de Gozón, que lo tenemos a la otra parte de la ría, a la otra orilla. Y bueno, os voy a enseñar lo que son el sistema dunar y toda la zona, digamos, que es lo más importante y llamativo de este monumento natural. Y nada, arrancamos. Bueno, pues abandonamos la ría de Avilés, la bocana. Ya ves, aquí la afición a la pesca, siempre hay gente intentando suerte. Y como os decía, esta parte de aquí pertenece a Castrillón y lo que vemos aquí enfrente pertenece a Gozón. Ya os lo había comentado en otro vídeo, el día que hice la ruta de los faros de Asturias, la curiosidad a nivel de fronteras que tiene la ría de Avilés, lo que es la desembocadura que sale al mar Cantábrico. Pues la desembocadura de la ría no pertenece al concejo de Avilés, está dividido entre el concejo de Castrillón y el concejo de Gozón. Bueno, vamos a meternos aquí en el aparcamiento y os voy a enseñar un poco todo lo que es la zona. Let's dance in style, let's dance for a while. Heaven can wait, we're only watching the skies. Hoping for the best, but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not? Let us die young or let us live forever. We don't have the power, but we never say never. Sitting in a sand pit, life is a short trip. The music for the sad man. Ahora nos vamos a acercar a uno de los miradores que hay aquí y que se contempla la playa, parte de lo que es la zona de dunas de aquí del Espartal. Vamos a acercarnos aquí a uno de ellos. Imagine when this race is won, turn our golden faces into the sun, praising our leaders, we get it in tune, the music's played by the forever young. Some are like water, some are like the heat, some are a melody and some are the beat. Sooner or later they all will be gone, why don't they stay on? It's so hard to get old without a cause. I don't wanna perish like a fading horse. Youth like diamonds in the sun, and diamonds are forever. Forever young, I wanna be forever young. Bueno, y hasta aquí la mitad del reportaje de hoy. Vamos a dejar esta playa del Espartal y nos vamos a acercar a la otra punta del concejo, a la zona más occidental, ya limitando también con el otro concejo de Soto del Barco. Y será para ver la isla de la Deva y el playón de Vallas, el otro monumento natural que tenemos hoy. Así que vamos a por ello. So many songs we forgot to play, so many dreams swinging out of the blue. I'll let it come.
all out the palm of your hand. Why don't we leave it at that? Nothing to say when everything gets in the way. Seems you cannot be replaced, and I'm the one who will stay. Bueno, aquí está la playa del Santa María del Mar y la del Puerto. Están aquí las dos que se unen a marea baja. Esta es la zona, digamos, de campings del concejo. Toda esta zona de aquí de las Chabolas, vamos, las Chabolas Naveces, Santa María del Mar. Aquí están los campings del municipio. Esto en verano, pues a tope. Aquí ya tenemos ya la desviación aquí a la derecha. Harry, you're no good alone. Why are you sitting at home on the floor? Estamos ya en Vallas. Entramos ya al pueblo. Y ahora tomamos aquí un desvío que nos indica Isla de la Deva. Aquí está. Isla de la Deva, playa El Reguero. O por ahí, playa de Moniellas también. Y aquí estamos rodeados de playas por toda la rasa costera. It's just us. You know it's not the same as it was. Bueno, vamos a dejar aquí la moto. Y vamos a ir caminando. A hacer un poco de ejercicio físico que no viene mal. Bueno, y este cartel que veis aquí, que pone Costa Norte, bueno, cartel, piedra con esta talla aquí marcada. Esto es una senda que parte precisamente de donde estuvimos, desde el Espartal, desde San Juan. Parte desde ahí una senda costera por todo el concejo de Castrillón y finaliza aquí prácticamente, aquí en esta parte de final del concejo. Son creo que unos 18 kilómetros más o menos de recorrido y va por toda la costa, va cresteando por todos los acantilados y las playas y todo los que tiene el concejo. Y termina aquí precisamente ya bajando aquí hacia la playa del Sablón o de Vallas, o Playón de Vallas, como lo conocemos coloquialmente. La verdad que me estoy aficionando a este tema de los monumentos naturales. Y hay algunos que son dignos de ver, desde luego. Por no decir todos, claro, es que al que le guste un tipo de naturaleza u otra, pues cambia mucho. A mí, por ejemplo, los árboles, todo esto de los tejos, los robles, los castaños, cualquier árbol así de estos centenarios, me llama mucho la atención, sobre todo si están bien conservados. Aquí lo tenéis, la famosa Isla de la Deva. Es el mayor islote de la costa asturiana. Y luego seguramente que la que sigue en tamaño probablemente sea la Arbosa, la que está justo enfrente del Cabo de Peñas. Esas son las dos islotes mayores que tenemos aquí en el litoral asturiano. Bueno, pues yo ahora me voy a coger la moto y me voy a bajar hasta la Arenal.
a dar un paseo por el Arenal, a hacer unas grabaciones y unas fotos. Así que os dejo y nos vemos en nada. Hasta ahora. Bueno, vamos a meternos aquí a la derecha, donde nos indica aquí playa del Sablón, 2 kilómetros. Y veis que playa más salvaje prácticamente. Esto es virgen, por decirlo de alguna manera. Aquí, incluso aquí las vistas que puede ver desde aquí arriba. Ahora no sé, pero hace años había muchas denuncias de robos, sobre todo la gente que veníamos a pescar de noche, dejaba los coches, te estaban vigilando y cuando volvías de pescar te encontrabas el coche desvalijado. A mí por suerte no me pasó, pero sé de gente que le ocurrió. Y hubo una temporada de bastante vandalismo con el tema de robar en los coches que estaban aquí estacionados. Bueno, vamos a dar un paseito. Y bueno, aquí tenéis un cartel indicativo, Monumento Natural, Isla de la Deva y Playón de Bayas. Tenéis un poco de información. It's been 10 days since you said goodbye. I still can't get those words out of my mind. And now I feel like I'm stuck inside. Wishing I could go back in time. No viene con el mejor calzado para andar por aquí por la arena, pero bueno, tampoco está tan blanda ni creo que te cierre mucho. Good times all but pass me by. Whoa, could we rewind back in love? Could we rewind back to us? Could we rewind? Mom asked if I heard from you. I didn't have the heart to tell her the truth. And when I hung up to an empty room, I was wishing I could go back in time to our first kiss. You had strawberry lips. I didn't think it could get better than this. And now the good times all but pass me by. Yo me voy a ir despidiendo de vosotros por hoy, desde este marco incomparable, una playa como esta, la del Sablón, o Playón de Bayas como la conocemos coloquialmente. Y esperando que os haya gustado, nos vemos en el siguiente. First kiss, you had strawberry lips. Could we rewind back to us? Good times all but pass me by. Oh, could we rewind back in love? Sistema dunar un tanto peculiar, porque hay dunas que se mueven mucho con el... se mueven, caminan, se trasladan de sitio, la cantidad de tonterías que estoy diciendo.